Nditawe nkhani ndipo okupatsirani nkhanizi pano ndine Robert Kaluwa. Poyamba tentione mitu ya nkhanizi. Boma lati zokambirana zayamba ndi mabungwe akunja omwe akufuna kuthandiza pa ntchito yofufuza mozama ngozi ya ndege ya kuchikangawa. Olemba nkhani awayamikira pomwe agwirira ntchito nthawi ya maliro a Dr. Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Amalawi oposa 600 awachita operation pa vuto la maso la ng'ala ku Lilongwe. Ndipo mzamasewero bunge la National Council of Sports lalengeza kuti masewero omwe linayimitsa kamba ka imfa ya Dr. Saulo Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu ayambirenso. Tindizi ndi zina zambiri mukhale pomwepo. Unduna ona zofalitsa nkhani wati boma layamba kukambirana ndi mabungwe akunja komanso omwe amathandiza boma amene aonetsa chidwi chothandiza pa ntchito yofufuza mwapadera chomwe chinachititsa ngozi ya ndege ku nkhalango ya Chikangawa. Moses Kunkuyo omwe ndi mneneri wa boma ati boma likudziwa kufunika kwa ntchitoyi yomwe ithandize kupereka tsogolo la zomwe boma likufuna kuchita apo kutsatira ngozi. Kunkuyo anaonjezera kunena kuti ripoti lofotokoza ndalama zomwe boma lagwiritsa ntchito pa ngozi ndi maliro aonse omwe anafa pa ngozi lituluka lachinayi. Kunkuyo akufotokoza tithandizidwe ndi amayiko ena kapena amene ali ndi ukadaulo wina popanga kafukufuku wapadera osakhala ongokhudza ma agencies aboma okha. Pempho limeneli likugwiriza naso ndi zimene apempha akumabanja kuphatikiza akubanja la Vice President akumabanja enawo komanso ngakhale ampingo ndi amalawi onse. Mwapadera timafuna tithokoze kwanza athu olemba ndi kulutsa nkhani chifukwa cha gawo lalikulu limene mwagwirapo kuti amalawi apeze kuti akumva zonse za ngozi imeneyi komanso ndi kutsatira zimene zikuchitika ndi mapulogalamu onse amene achitike tsiku lotsatiralo. Zinatengera kuti inu mupezeke kusiya mapulogalamu anu amene mmachita nthawi zonse ndi kukhazikitsa mapulogalamu apadera kapena kupereka maradio ndi ma TV anu kuti agwiritsidwe ntchito pa nthawi imene ngozi inatigwera. Pakadali pano nduna yona zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyo ati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera atsatira malamulo kusankha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko mu nthawi yake. Izi zikutsatira imfa ya Dr. Saulo Chilima yemwe anali mu ofesi. Dr. Chilima anali mtsogoleri wa chipani cha UTM chomwe ndi bwenzi lalikulu la boma la tonse. Katswiri bandale a Wonderful Mkuche wati akukhulupirira kuti President Chakwera sasankha munthu ochoka chipani china kuganizira mgwirizano omwe ulipo pakati pa MCP ndi UTM komanso kuti zithandizira kutsitsa mtima ya anthu. Pamene katswiri wina a Dr. Boniface Dulani wati Chakwera akuyenera kusankha munthu yemwe angathe kugwira naye ntchito komanso angathandizire kuchepetsa mkwiyo wa Malawi. Ndi ngozi omwe inatigwerayi zikuoneka kuti a President Chakwera akuyembekezereka kuti asankhe munthu oti agwirizire mpando umenewu kufikira chaka cham'mawa pomwe tizakhaleso ndi masankho kuti agwirizire udindo umenewu. Tikudziwa kuti malemu a Saulo Chilima analitu munthu wangwiro ndipo nikovuta kuti mwina a President asankhe munthu okhala ngati emwe angagwiritse ntchito ngati malemu a Chilima. Komabe tikudziwanso kuti a Chilima adalitu munthu wa chipani chija cha UTM ndiye mwina pena ena angayembekeze kuti mwinatu a President Chakwera asankhanso munthu kuchokera ku chipani chimenechi komano malamulo sakuwaumiriza kuti asankhe wa chipani cha UTM kapena nsuti kaya asankhe ku chipani chawo. Malamulo amangonena kuti a President ali ndi mphamvu imeneyi ndipo akhoza kusankha munthu wina aliyense. Akhozatu kusankha munthu wa chipani cha UTM inde akhozanso kusankha munthu yemwe sali chipani china chilichonse kuti apitirize kutumikira pa mpando umenewu. Bunge la MISA Institute for Southern Africa MISA Malawi chapter layamikira nyumba zowulutsa mawu komanso kusindika nkhani momwe zagwirira ntchito yopereka uthenga kwa Malawi pa nkhani yokhudza maliro a ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saulo Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Wapampando wa bunge la MISA Malawi a Gordon Matonga wati atola nkhani agwira ntchito yotamandika kupereka uthenga otsimikizika komanso ofunika mu nthawi yake. Iwo kufotokoza. Ife MISA Malawi kwathu ndikuthokoza kuti pamene dziko linali pachisoni cha ngozi imene
inapha vice president athu komanso anthu ena asanu ndi atatu. Tinapempha anzathu olutsa nkhani, tinapempha atolankhani onse m'Malawi muno kuti pamene tikulemba nkhani imeneyi tikhale osamala, tilembe mmene ntchito yathu imatiuzira, tisakhale mmodzi wonyamula nkhani zimene sizoona, koma tithandize dziko kumvetsetsa bwinobwino chimene chachitika. Tinapempha atolankhani kuti asakhale ndi phuma polemba nkhani zimenezi, komano azitenga nthawi kuti afufuze bwino, komanso kuti alembe bwino. Ndi panono pamene takayika manda thupi la malemu Saulos Chilima amene anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino, amene ali womaliza pa anthu amene anali mu ndege imeneja kuti akayikidwe manda. Tikuthokoza atolankhani makamaka ikamba kuti anamva pempho lathu lija ndi kugwira ntchito yawo molimbika, koma muyesesa mosamala kwambiri kuti asakolezere mwina kuwawa kwa anthu amene ali pachisoni. Zodiac Broadcasting Station yanenetsa kuti ipitirira kudzipereka pa ntchito yopereka uthenga odalirika kwa anthu mdziko lino. Izi zikudza pomwe nyumba yolutsa mawuyi ikusangalala kuti yakwanitsa kukhala ndi anthu oyitsatira 1.3 million pa tsamba lake la Facebook. Amadalitso Phiri, mmodzi mwa akuluakulu ona za nkhani, ati izi zatheka kamba ka anthu omwe akupitirira kutsatira tsambali. Phiri ati Zodiac Online ipitirira kukhala bwenzi la Malawi komanso yomwe anthu amapeza nkhani zotsimikizika komanso pa nthawi yomwe zachitika. Miyezi yochepa yapitayi Zodiac Online inasangalala kuti yakwanitsa anthu 1 million oyitsatira pa tsambali. Izi ndizokondweretsa kwambiri lisaname. Alisa amafuna nkhani zabwino, kapena kuti amafuna kuti akhale associated ndi zinthu zabwino, koma kwa ife sitimachitenga ngati chizolowezi kuti tafika pamene tafika apa. Ndi chifukwa cha khama, chifukwa cha kulimbikira, ndi chifukwa cha support imene imachokera kwina kulikonse, kuyambira ku management kufika pansi, kufika kwa atolankhani maboma onse kumene tili. Ndipo tipitirire kupereka nkhani zoterezi mwachangu, komanso nkhani zokhulupirika, nkhani zosangalatsa kwa onse amene amatitsatira pa masamba athu anchezo makamaka tsamba limene la Zodiac Online. 1.3 million simasewera, sikale limene timafika 1 million, pano 1.3 million ndipo tikanapitirizabe kutero. Chachikulu kwa ife kuti tizipereka nkhani zimene anthu akuzikhulupirira. Masamba anchezo makamaka social media imachuluka ndi nkhani zokhala ngati kuti zothira thendo, zokoma, koma pena zina zimakhala sizoona. Koma Zodiac timayesetsa kuti tizipereka nkhanizo mwachangu. Asilamu mdziko muno awalangiza kuti apempherere dziko lino pomwe akupitirira kusangalala nyengo ya Eid al-Adha. Mneneri wa bungwe la Muslim Association of Malawi MAM, Sheikh Dinala Jabulika, ndiye wanena izi dzulo pomwe asilamu atsiriza kusala masiku 4 pa nyengoyi. Ajabulika komabe apempha asilamu kuti pomwe akuchita izi apemphererenso mizimu ya Dr. Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena 3 omwe anafa pa ngozi ya ndege pa 10 June. Iwo akufotokoza. Idi imene choyambirira tidziwe kuti imatchedwa kuti Idi al-Adha. Kutanthauza kwa Idi ndi chisangalalo. Sopano al-Adha ndi nsembe. Apa tikufuna kunena kuti nkhani ndi ya Abrahamu ndi mwana wake. Pamene Mulungu adamuuza Abrahamu kuti pereka nsembe mwana wako yekhayo Ishmaeli. Ndiye Abrahamu akufuna kuti apereke nsembe ya mwana wake, kenaka Mulungu anamtumizira nkhosa kumwamba kuti usazinge mwana wakoyo pamayeso wapambana. Sopano pereka nsembe imene ya nkhosa yochokera kumwamba. Now, ife asilamu pa dziko lapansi tikhala tikupha nyama pa dziko lonse, ndipo masiku 3 amenewa tikhala tikuchita zimenezi. Kwathu kuno Idi tisangalalanso ndithu posata mwambo umenewu, komabe ifeyo nda Malawi, ndipo ngati chilichonse chachitika mdziko muno ndikuti ife tiyenera kutikhuza. Pamene tikusangalala Idi imeneyi timafunanso tikumbusane kuti tikukhuza maliro mtsogoleri wathu wachiwiri mdziko muno amene anali vice president Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 8 aja. Nawonso onse aja anali ndi maudindo awo amene amagwira ndi mbali yawo imene amagwira ntchito. Tapempherere ndithu kuti anachita zinthu zabwino ku dziko lino lapansi.
mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tiye tikumanenso posekedwa apa zikatha izi. Alimi ambiri akupindula ndi ulimi wa mbatata yofira mkati orange fresh sweet potato moti ndalama asikuwatalikira. Mabanja awo ali ndi matupi a thanzi. Mbatata ya kholowa yofira mkati ili ndi vitamin A yemwe amonjezera chitetezo nthupi, kupatsa nyonga ndinso kuthandiza kuti matupi azikhala osalala komanso maso adziona bwino. Mutha kupeza phindu pogulitsa mbewu ya mbatatayi komanso kupanga kuchokera ku mbatatayo ufa, mandasi, zitumbuwa, makeke ndi zina. Mbatata yofira mkati payokha ndi chakudya chokhutitsa zedi. Ubwino wina ndi woti mbewu ya mbatatayi imapirira kung'amba, zimangofunika kukonzekera mbewuyo mwachangu. Imachita bwino madera onse mdziko muno podalira mvula komanso ulimi wa nthirira. Mbatata yofira mkati ndi chuma chakudya komanso thanzi. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland komanso 1CGIAR ku projekti ya Ukama Ustawi. Takulandiraniso tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. Boma lati zokambirana zayamba ndi mabungwe akunja omwe akufuna kuthandiza pa ntchito yofufuza mozama ngozi ya ndege ya kuchikangawa. Olemba nkhani awayamikira pamomwe agwirira ntchito nthawi ya maliro a Dr. Chilima ndi anthu ena 5 Amalawi oposa 600 awachita operation pa vuto la maso la ng'ala ku Lilongwe. Ndipo mzamasewero bungwe la Malawi National Council of Sports lalengeza kuti masewero omwe linayimitsa makamaka kamba ka imfa ya Dr. Chilima ndi anthu ena 5 ayambirenso. Tipitirire ndi nkhanizi. Anthu oposa 600 awachita operation ya vuto la maso la ng'ala pa chipatala chachikulu cha Kamuzu Central, ndipo gulu la madotolo komanso anamwino ochoka ku Brazil ndilo lakhala likuchita ma operation iwa mwaulere kuyambira pa 10 June ndipo litsiriza lachinayi pa 20. Mlembi munduna wa zaumoyo Dr. Samson Mndolo wayamikira thandizo la gululi. Leya Mulekano ali ndi nkhani yonse. Mlembi ku ofesi ya kazembe wa dziko la Malawi ku Brazil a Howard David Kachipanda wati gululi linapita ku ofesi ya kazembe wa dziko la Malawi mdziko la Brazil ndipo lidalonjeza kuti lipanga maoperation anthu 1000 komanso kubweretsa zida zawo zogwirira ntchito. Chiyembekezo chathu nchakuti pamene wanalonjeza ma surgeries okwana 1000 ewa tikufuna kuti zisathere pomwepa koma kuti ikhale program yoti ikhale ikupitirirabe kuti anthu ambiri amene ndi vuto limene la maso la ng'ala akhoza kuthandizikaso. Dr. Breno Tavares Nokwena yemwe ndi katswiri wa maso wati chidwi chawo chobwera ku Malawi ndikamba kukonda ntchito yawo komanso kudzipereka kwawo pothandiza Malawi maka omwe ali ndi vuto la maso. Mlembi wamkulu ku nduna wa zaumoyo Dr. Samson Mndolo wati ngakhale madotolo aku Malawi amatha kuchita maoperation a ng'ala pakadutsa mphindi 15 kapena 20 odwala aliyense, gulu la ku Brazil likutha kumaliza maoperation iwo mphindi 5 zokha pa munthu mmodzi. Kuchitika ku Central Hospital akugwira ntchito limodzi aku Brazil wa ndi akatswiri athu akuno kuti akugawana nzeru. Phunzira sikutha tokhupira iwonso aku Brazil akamapita apeza kuti china chomwe aphunzira kwa akatswiri athu komanso akatswiri athu apeza kuti aphunzirapo ziwiri zitatu chokera kwanza wa ku Brazil. Ndipo pofika pa 20 June akhala atachita maoperation anthu 1000, pafupifupi 1% ya anthu ku Malawi kuno kapena kuti anthu pafupifupi 200,000 amadwala matenda amaso chifukwa cha ukalamba mwazina. Kuchokera ku Lilongwe ndine Leya Mulekano. Gulu la ophunzira a Chikristu la Climate Yes lati ndikofunika kuphunzitsa ana adakali achepere kuti azolowere kufunika kosamalira chilengedwe. Mkulu wa bungwe mdziko lino a Christian Rocha wanena izi pamwambo wosesa pa chipatala cha Area 25 ku Lilongwe ndi ophunzira pa sukulu ya aphunzitsi ya Lilongwe TTC, komwe anadandaula kuti kupitirira kugwiritsa ntchito mapepala opyapyala kusokoneza za chilengedwe. Tindi report la Western Good.
Arusha ali ngozi zambiri zingazachitike mtsogolo ngati anthu apitirira kugwiritsa ntchito mapepala opyapyala komanso kusiya kunja achinyamata pa ntchito zosamalira chilengedwe. Tikuita chidwi pankhani ya maplastiki chifukwa maplastiki amagugisa nthaka komanso maplastiki amaononga biodiversity of which we are talking about zamazi komanso zinthu zapamtunda komanso tikati tionesese madamsite athu ambiri mukazoti maplastiki ndamene akusalira komano ma western awo amakhala zoti akutani akuonongeka. Mmodzi mwa ophunzira a Austin Moses wati kukhala membala wa gulu losamalira chilengedwe komanso ntchito zomwe limagwira kumukonzekeresa kudzaphunzitsa moyenera ophunzira ake kuti adzakhale odziperekanso kusamalira chilengedwe. Pali mama matimira mpoyamba tikuyenera kuyamba kuphunzitsana amene ali ma primary schools kuti azitha kupanga clean environment yawo kuti zikhala yosamalika. Ndicholenga choti azikhala athanzi nthawi zonse. Nayo yang'anira ophunzirawa Aluse Mbewe walimbikitsa magulu osiyanasiyana kuti aphunzitse anyamata ambiri kuti aziphunzitsanso ena. Aphunzitsa amenewa amagwira ntchito masikulu osiyanasiyana m'Malawi muno kumene amaphunzitsa ana masikulu osiyanasiyana. Monga mukudziwa kuti inu mmera ndipo oyamba mwana amene yakaphunzitsidwa zakusamala chilengedwe sikuti zingachoke m'mutu mwake. Cholinga cha bungwe la Climate Yes ndi kuphunzitsa achinyamata kuti amvetsetse zakusintha kwa nyengo komanso momwe chilengedwe chikuonongekera kuti azitha kutenga bwino gawo posamalira chilengedwecho. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Tsopano tione za masewero. Bungwe la Malawi National Council of Sports lalengeza kuti masewero osiyanasiyana omwe linati ayamba imakayi kamba ka imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulo Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu omwe anafa pa ngozi ya ndege ayambirenso. Mneneri wa bungwe la Edgar Mtulumbwa komabe wati bungweli likufuna anthu apitirire kusunga bata ndi umodzi pa masewero osiyanasiyana. Ndipo katswiri pa za masewero a Henry Gome wayamikira izi ponena kuti sikwabwino kuyimitsa ntchito ya masewero kwa nthawi yayitali. John Poka Yuni alininkhani yonse. Zitamveka kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulo Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu afa pa ngozi ya ndege sabata latha, bungwe loona za masewero Malawi National Sports Council linalengeza kuti ntchito zonse za masewero mdziko lino ziyime kaye kuti anthu akhuze malirowa. Patatha sabata tsopano bungweli lati masewero osiyanasiyana atha kuyambiranso mdziko lino. Komabe mneneri wa bungweli a Edgar Mtulumbwa wapempha anthu kuti asunge bata ndi umodzi pa masewero pomwe kulira maliro kukupitirira. Tufuna kuti zochitika zathu zionetse chikhumbukhumbu cha anthu amene adasiya omwe adali anthu okonda mtendere, anthu okonda kuti Amalawi tizikhala pamodzi. Nde tikufuna kuti tikapita ku masewero amabwalo kuchita za mibwalo zosiyanasiyana masewero osiyanasiyana kukhale bata, kukhale mtendere, kusakhale zinthu zaziwawa. Katswiri wa za masewero a Henry Gome wati ndikofunika kuti ntchito za masewero zisayime kwa nthawi yayitali. Iyo ati mpofunika kuti anthu adzikhala chete mphindi imodzi masewero asanayambe pofuna kupereka ulemu kwa omwe anafa pa ngozi ya ndegeyi. Mukati muone mmene kumakhalira ku masewero nthawi zambiri pamakhala mndondomeko wa mmene masewero ati ayendere. Mukapita mwina ku masewero a mpira wa miyendo muona kuti pamakhala mndondomeko chamati mwina football calendar, mukapitanso ku masewero kwina kuso amatha kuchita moteromo. Ndiye zimenezi kuti mwina masewero akhale nthawi yayitali asakuseweredwa zimakhala ngati kuti zasokoneza mndondomeko ngati umene. Pomwe kwatsala sabata ziwiri mwa masiku 21 okhuza malirowa, matupi onse awayika m'manda. Ndine John Paul Kayuni. Munkhani zina boma ku Kenya lachotsa misonkho imene linakonza kuti iyike pa katundu monga bread mu biro yokhudza chuma anthu atachita zionetsero zodana ndi misonkhoyo. Apolisi anagwiritsa ntchito utsi okhetsa misonzi ndi madzi kubalitsa anthu omwe amachita zionetsero mu mzinda wa Nairobi. Aphungu a nyumba ya malamulo achotsa 16% ya msonkho omwe boma limafuna kuyika pa bread ndi lina pa mafuta ophikira ati ndi njira zotumizira ndalama pa lamya za m'manja. Chilowere pa udindo wa mtsogoleri wa dziko mu 2022, President William Ruto wakhala kukhazikitsa misonkho yatsopano kuti ati kufuna kuthandiza kuchepetsa ngongole yomwe boma linayo pafupifupi $80 billion. Aponso ndiye pamapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake.